Veliki pozdrav svima. Dobrodošli u još jedno druženje. Nadam se da vam ne smeta malo dima. Potrebno nam je danas čišćenje, pročišćenje na svim nivoima. Pozdrav Bojana, evo Bojana je prva stigla. Nisam danas stigla da vam eto, poželim sve najbolje za pun mesec i onako da ispišem par nekih stvari koje su mi bile veoma zanimljive, ali nekako sve se preklopilo sa današnjom kartom i mislila sam da bi to bilo onda malo sad previše na jednu temu. A pošto sam znala da ću danas raditi live, onda sam ostavila da to eto, ispričamo sad. Stavila sam i ovaj privezak sa grčkim motivima. Malo ćemo pričati o nečemu što se tiče i Grčke. Znam da je jedno vreme me pratila neka žena koja se javljala iz Grčke u jesen kad je počela ona prvi talas onih hladnog vremena, onako kad nas je presekao. Tad su bili nešto ljudi, sve iz nekih toplih krajeva su pratili, pa su mi stavljali negde u poziciju čežnje neke. Prvo ono što moram da vam kažem, danas se desilo prvi put da sam, kad sam radila čitanje, da je žena potpuno onako u trenutku, u sred čitanja, rekla kao, ja bih vas nešto zamolila. Nikada nisam to sama uradila, sad mi je palo na pamet i da vam predlažem, ako vi to želite da uradite za mene kao deo ovog čitanja, da vi onako kako sebi otvarate one pesme, da vidite sad konkretno za sve ovo o čemu pričamo, šta je neka pesma koja bi donela kao svoju energiju svemu ovom? Ja sam se iznenadila. Pozdrav Ivana! I ajde ja onako standardno kao što uvek radim i sebi. Žena ne zna baš engleski. Međutim, ono što je bilo zanimljivo, naravno ja sam je prevela zato što je mnoge pesme koje ja znam. Znate, ono, nije isto slušati i pevušiti, jer neka reč negde se provuče i tako. Jedno sam otvorila tekst, čitala sam joj i pesma je od The Chainsmokers, Paris. Zanimljiva je pesma, međutim, ona se uhvatila ono kao Paris, pa ne znam, ono, međutim, tekst kao tekst kasnije je razumevala. Ali mislim da nije sve povezalo u tom trenutku. U stvari, ne mislim, kasnije se pokazalo da tako jeste. I do kraja čitanja meni su se pokazale mnoge stvari koje su povezane sa pesmom. Videla sam da ona nekako to sve, ali ja kažem, možda je to bilo dodatno prevelik broj informacija u tom nekom, sa onim što je bilo u čitanju, da bi ona mene posle sat vremena u stvari kontaktirala me, pisala mi poruku. Kaže, dobila sam poziv iz Pariza. Ne mogu da verujem. Poziv iz Pariza je dobila od nebitno kako šta, mislim, dobila sam od nje potvrdu da mogu, eto, tu informaciju, međutim, detalje neću, ali vrlo zanimljivo i vrlo zanimljiv koncept na osnovu čega se je dobila poziv. Tako da kažem, ko zna šta se menja, možda ću ja početi da prenosim poruke nadalje kroz neke pesme i tako nešto zanimljivo. Ovako, pošto nikako, pozdrav svima koji se uključujete, ovo sam eto nešto simpatično ispričala od današnjih dešavanja. Ali ono što nikako da završimo jeste tema onog nečeg što zaista... Sanja DJ! Senkica, evo već kaže tema. pošto ono sve što sam vam govorila u prethodna dva live-a u vezi sa ishranom, čišćenjem i onim načinom što ja imam u svom iskustvu, što je moj neki predlog svima, da o tome razmislite. Znate, provedete neko vreme sa tim nekim informacijama i svako odmeri, jer svi smo mi, krajnji filter smo mi za sve. Šta je to ono što odgovara, šta ne, šta bi moglo se modifikuje i tako. Međutim, nikako nekako da završimo i eto, simpatično da Ivana kaže Angels Club. Moglo bi da bude, da se družimo u tom anđelskom klubu kroz muziku i takve neke zanimljive vibracije. Da danas baš na dan kada se dešava taj pun mesec, i to u devici, da baš sam onako rešila da vam uobličim tu priču, ali ne samo kroz to neko čišćenje, pročišćenje i ostalo, mislim da smo tu dovoljno rekli. Ono što nisam uspela da vam ispričam u prošlom live-u, a imala sam želju, to je nešto u vezi sa trenutnim virusom, zbog koga je uvedena i mera produžetka školskog raspusta i ostalo, i znamo da je jeste uticao tako kako jeste na mnoge ljude i u mnogim krajevima je doveo do i čak šta i epidemija i ostalih takvih nekih stvari koje ne padaju lako. I to je nešto što nikako nisam mogla da pomenem. Međutim, pre toga sam želela da vam unesem malo nekih pojmova. Baš zbog toga što, kažem, današnja karta me je oslobodila malo tog nečeg, ako već imam nešto da podelim sa ljudima i kad ne stignem, kad imam neke obaveze, kad se nešto dešava. Ja sam inače danas, pored onog nečeg što sam imala kao čitanje, nisam imala puno, to je samo par, jer sam za danas zaista ostavila, imala sam dodatnu pomoć u kući, na raspolaganju, i na moju inicijativu je organizovano jedno veliko čišćenje. Tako da smo danas imali to neko konkretno fizičko materijalno čišćenje. I zaista mnogo toga smo onako odradili. I kada imam tako da ne mogu da stignem, to nešto što prošlo kroz mene kao ideja, ponekad znam sebe onako malo da glođem, ali danas, ja kažem, rasteretila sam se toga, jer mnogo toga je kroz današnju kartu samo se reklo. U trenutku kad pišem mnogo puta za kartu, fokusiram se na to, prepustim se svemu tome i nemam pojam sa čim se to još poklapa. Pa mi to kasnije malo onako slegnem. Kad prođe malo, jedno možda sat i po, onda krenem da mi isplivavaju ti pojmovi. Tako da ono što sam pre onog nečeg što se tiče virusa i onog nečeg što sam isto pominjala, da serija koju trenutno pratim, kažem, ponovo je, kažem, bukvalno nešto što konkretno vodi čak šta pojmovima, izrazima, rečenicama se poklapa sa nekim stvarima koje dođu i nekako prespoje mi deo mog konkretnog života i nečeg što se dešava u životu, u stvari ono nečeg što sam ja suočena da gledam u realnosti. Ali, kažem, prođem kroz seriju, pa onda već negde izgradim svoju svest o tome, profiltriram kroz svoje neke delove, koliko to razumijem, na koji način posmatram, i onda kad mi to dođe u realnosti, kad se sretnem s tim, već imam neko određen nivo iskustva sa kojim pristupam svemu. I to mi je jedna fenomenalna stvar. Eto, sledeća stavka, počet ću da čitam kroz seriju. To je da sve vreme, to sam u jednom live-u, to je bilo još pre Nove godine, pominjala koliko uvek postoji taj neki pojam naše duhovno putovanje, duhovni put koji prolazimo i tako. Mi jesmo svest, a deo koji prolazi duhovno putovanje jeste naše telo. Nismo mi ti koji duhovno putuju. Mi smo svest koja je pratilja, odnosno vodilja. Mi smo duhovni vodič u stvari našem telu kroz taj neki put duhovnog sazrevanja, pročišćenja, putovanja, uzdizanja, nazovite kako hoćete. Ali je to osnovni pojam koji mnogo puta, i ja taj koristim onako usvojen termin, mi smo na duhovnom putu. Jer to je generalno prihvaćeno. Međutim, mnogi imaju to neko poimanje na koji način se taj pojam tumači i šta on u suštini znači. Dok mnogi ljudi, čak što i oni koji jesu negde u tom nekom svetu duhovnosti, iznenade se na tako neko iznošenje koncepta tog nečeg da ono osnovno pitanje, ko smo mi? Taj neko, ko smo mi, njemu duhovno putovanje ne treba. Već našem telu je potrebno da jednostavno prolazi kroz ta sva neka iskustva koja predstavljaju to neko duhovno putovanje, putovanje sa dušom. Pozdrav, Antonija! Sve promene i sav napredak, pokret, neki promene koje dolaze, mi već vidimo, mi ih već i razumemo. Znate, želimo promenu, već vidimo u kom smeru, šta je to nešto što nam pripada, šta je to ono nešto što zaslužujemo. I onda stvorimo tu neku, imamo viziju svega toga. I onda usvajamo te neke pojmove i onda odjednom ništa se ne dešava. U tom trenutku onda ganjamo svoje telo, to je vučemo ga na sve strane, razlačimo i onda ona postaje umorno, postaje nezadovoljno. Postoje u stvari u disbalansu sa svim onim nečim što mi želimo. To je vozite auto i obrćete volan u desno, auto odlazi levo. To je što više ganjamo svoje telo da ubrza proces tog prolaska duhovnog i svog nekog, da ubrza tempo po kome prati naše ideje, naše inspiracije, našu želju da se transformišemo u nekom smislu, toliko postaje nezadovoljnije time nečim što ga neko ganja, kao ajde požuri, non stop to neko požurivanje. I onda u principu naše telo kao onaj tvrdoglavi magarac upre nogama u mesto i dalje nema. Dalje nema. I svi smo prošli te neke trenutke kada mi, naša svest i naše telo nisu bili na istoj strani knjige. A to je trenutak ili trenuci kada se javljaju pitanja koliko će ovo još trajati. Zar je moguće da je ovo još uvek traje? Zar ovo ne bi trebalo već da se završi? Ima li ovome kraja? Šta je to potrebno ja još da uradim kako bi došlo do te neke promene da se maknem iz ovog mesta? To su pitanja koje se javljaju kad naše telo i naša svest apsolutno nisu na toj istoj strani knjige. Nisu u saglasju. Svest je ona koja vidi i razume tu neku širu sliku i lakše prevazilazi, lakše otpušta, lakše oprašta, šta god već iz tog nekog serijala, onog nečeg kad kažemo potrebno saosećanje i opraštanje i zahvalnost i ostalo. Svest je čistija u tom nekom svom energetskom pogledu i ona vari drugačije sve pojmove i informacije od našeg tela. I telo, kako je samo po sebi gušća materija, potrebno mu je mnogo više vremena. I ono stalno prolazi kroz taj određeni proces, dok svest mnogo puta instant ima sve pojmove koji su u svesti već povezani na nivou da ima bar smisla. Ako i nema u tom trenutku jasne, kompletne vizije čitavog putovanja zajedno sa telom koje prolazi kroz proces. I treba da uhvati negde korak sa tim onim što mi čemu težimo. Tako da kažem, to nešto što treba da se isceli, što svest već vidi, već ima jasno, već vidi šta je to potrebno se isceli, da bi se proces odvijao na određeni način i kretao u određenom pravcu. Onda kada jednostavno svest nema dovoljno strpljenja i razumevanja za telesni proces, onda telo se, da kažem, uinati i ukopa se u mestu i onda kaže, sad ću da isceljujem sporije. Jer naše telo je sastavljeno, mislim kad kažemo telo, nije to samo ovo fizičko telo koje mi mislimo da možemo da opipamo. Telo su naše misli, naše emocije. Naša podsvest je u svakoj našoj ćeliji. Sve to naše telo. I ono isceljuje određene stvari koje smo eonima živeli unazad. Kaže, anđelske poruke stavi na YouTube. Hvala. Hvala, Ivana. Stavit ću, ja uglavnom sve stavim, retko kada, ono, ako se nešto javim na kratko samo, to ne stavljam, ali uglavnom ovakve teme stavim, jer znam da će ljudima, ne samo u ovom punom mesecu, ovo neko poimanje povezanosti njihovog duhovnog dela sa ovozemaljskim, onim nečim što smatraju da je realnost, a vide samo telo, čak ni sve delove onog što pripada ovozemaljskom ne mogu da poimaju kao realnost, a to su misli i emocije koje možemo da im damo određenu fizikalnost ako ih izgovaramo ili ako ih pišemo. Ali često o mislima i emocijama koje osjećamo kao istinu ne govorimo baš tako često, a nemaju svi praksu da ih pišu u obliku kako ih zaista misle i kako ih osjećaju. Uvek tu ima filovanja oblandi, znate, svi želimo da to sve bude malo lepše upakovano. Tako da, zato je, kažem, stavljam ovakve stvari na YouTube. Kaže, anđelske poruke, ja sam shvatila jučer sa... Nakon live-a osjećam super, da, ali danas sam izmorena, verujem da još ima toga da čistim. Znaš šta, znaćeš već šta je to ono što ćeš očistiti. Mislim da već danas znaš šta, a kako, već u narednih par dana. U narednih par dana će ti biti jasno zaista i kako si podržana i imat ćeš unutrašnju motivaciju da to uradiš. Šta je ono što u ovom trenutku zaista da bi sledila pravu putanju, to je ono sad u ovom trenutku zaista da ta neka životna priča koju želimo da živimo bi se nastavila u tom nekom najrasterećenijem pogledu. Volim ja tebe, draga Ivana. Kad kažemo reč predaja, i to je reč koja se jako puno u tom nekom je zastupljena u duhovnom rečniku. Predaja, kad kažemo ono, predaj se tom iskustvu, predaj se tome. Predaje se u stvari naša svest. U tom nekom međusobnom plesu ili međusobnom odnosu koji ima sa telom. Predaje se dopuštajući telu da samo se isceljuje kroz sve ona neka iskustva i sve ono što je potrebno da se isceli, ali u tim nekim uslovima koje opet zadaje telo. Svi smo mi sasvim drugačije strukture. Duhovno zadaje samo onako neku putanju, zadaje, ima određenih stvari koje moramo da doživimo i to je negde ono nešto što se možda i mirimo negde, pa nam nije jasno koju, otkud meni sad ovo, ili su to mnogo lepe stvari, pa nam kao ono, koliko god je čudno, neobično, wow, super, prihvatam, da još. Ali sve ostalo je, kažem, svakodnevne čak šta stvari, koje nas dotiču, koje na bilo koji način da nam nešto što nam, ne znam, da trubi neko na ulici pa vam smeta. I to je vid isceljenja, proces koji je isceljenja u nama. Zašto mi nam smetlo neko trubi nekome? Negde, zbog nečega. Ali, kažem, to je nešto što je dodalo na to da shvatimo da smo u procesu isceljenja nečega. Kaže, zaželi, predaj, otpusti i gledaj. Ali opet to je u toj formi, kako ti kažeš, kako bi tumačili ljudi. Znači, ja želim, ja kao ja, Sanja Ćirković, ja želim, ja to predajem tako, time što sam rekla ja želim, i otpuštam da to nek se bavi tamo Bog, svi anđeli koji su za želje, i da tu nešto oni nekom alhemijom radi. I ja da gledam. I sad u što gledam? Ja gledam da se pojavi to nešto. Mnogo ljudi toliko još uvek su vezani za konkretne rezultate, konkretne primere. Ja to kažem danas, žena mi kaže, ajde otvori to nešto tamo, znam da ti otvaraš i imaš puno stanica, ti klikni na nešto i hoću da vidim koja bi mi kroz tebe pesma došla i šta ti imaš da mi kažeš. Sad ja o njoj čitam tekst i sad ajde, ali sama ta reč Pariz, ajde, nije ni meni bilo toliko nešto bitna koliko je bilo detalja nekih koji su vrlo zanimljivo su uklapali u čitanje. Da bi njoj na kraju došao poziv iz Pariza. Na veoma karakterističan način. Ja kažem, to su neke stvari, kažem, da ono je apsolutno kakav crni Pariz, mislim, i njoj nije Pariz. Ali ja kažem onda da je čekala da to baš nešto što je ona zaželjela, mislim, u tom nekom obliku. Ali zato ja kažem, predaje se naša svest, shvata da jednostavno ne može da gura, da cima, idemo, tempo, ajde, ono, kao u vojsci, znate, ono, svi padaju na nos, ali gura i dalje, ne možeš, ajde, imaš kaznu. Ne znam, ribaš WC četkicom za zube sledećih nedelju dana. Naprimjer. E, to je ono kad telo posle, da ti pokažem ja ovde na zemlji kako to izgleda kad si u telu, pa onda napravi neku zavrzlamu, pa dođe do nekih stvari koje onda svest mora, jer nije ni to baš na tom nivou tako, ja kažem, ja želim da vam stvorim jednu onako sliku da ne bude ni mnogo ozbiljno, ali da možete shvatiti da duh je smelo, naša duša se smelo odvažila da ode od izvora, od svoje kuće. Zna ona u šta dolazi. Proživjela je mnoge živote. Izrodila je mnoge identitete, od kojih najveći broj nije bio baš mnogo uspešan. I ona to zna. I zato je došlo sada, u ovom trenutku kosmičkog razvoja, kosmičke civilizacije. Ne samo zemaljske i ljudske, posebno ne ljudske. Zato što zna da u ovom trenutku taj neki kosmički poredak je takav da planeta Zemlja treba da se pomogne malo toj planeti Zemlji, jer malo je zaostala u razvoju, onako u razredu je najsitnije dete, pa ne može da prati više onako i onda da ne gube svi ostali na lekcijama, nego ajde da pomognu malo tom učeniku sitnom, malom, da bi malo stigao ostatak. I znala je duša da dolazi da obavi neki bitan zadatak. To jest da mnogo toga što nije uspela u bezbroj različitih prethodnih života da proživi do kraja, da ispuni kao taj neki potpun zadatak, da sada to može. Jer je takva energija koja podržava čitavu planetu i sve njene stanovnike, a ujedno je toliki broj ljudi na planeti koji je se otvorio za to nešto, da postoji više od ove neke realnosti koju mogu da okuse, omirišu, vide, dotaknu. Nije sve sad samo na tim fizičkim čulima. Zato su mnoge duše koje su ko zna koliko se napatile u prethodnim životima i nisu se ostvarile, sve su se stale u red, javile se, odoh ja sad na zemlju, pa šta god bude trebalo se uradi. Ali, kažem, mnogo puta se dešava da svest, potrebno je duže vreme da se svest i telo u stvari spoje. Jer telo zna da ne može da ostvari neke stvari. Svesni smo mi tih nekih telesnih ograničenja. Mnogo puta smo pali s bicikle, posekli se, pipnuli vrelu, ringlu ili ne znam, vatru, koju god. Svesni smo toga. Da, videla sam 22 u live-u. I svesno je telo toga, ali ono sve vreme želi u stvari da prenese našoj toj čistoj svesti. Ti si svest, čista, beskonačna, nedodirljiva. Ti imaš svo znanje, ti si donela znanje. Pusti me da ja prođem kroz ovo, da pronesem to, da prođemo zajedno. Jer svest u stvari je došla u telo da ono što već sve zna, da telesno oseti i proživi. Da bude. Jednostavno da bude. I zbog toga, kažem, je svest duhovni vodič koji jednostavno daje smernicu, daje usmerenje telu kuda treba da se kreće. Zbog tog nekog usklađivanja mnogo puta bismo se pitali kakva je svrha tela, ali, kažem, eto, telo ima svoju ulogu da da svojom telesnošću taj mentalno-emotivni deo kojim jednostavno svest osjeća život, percipira život. I ono nešto što ona svojim znanjem može da prepozna kao, jer je donela svoju svetlost da bi iskusila ljubav. I ona zna da ljubav se na planeti Zemlji ne manifestuje samo onim što je prijetno. Pročitajte ponovo posle ovog live-a kartu današnju. Ne samo na nežan, prijatan, lepršav, pink način, ne mislim na televiziju pink, nego ono kao sve je ružičasto, sve je sjajno, sve je sparkling, glittering. Duša zna da ova trodimenzionalna realnost koja još uvek je živa i na delu, nije uvek onaj takav izraz realnosti koji bismo mi nazvali da je samo ljubav. Svaka bol, svaka nepravda, nezadovoljstvo je poruka tela da želi da ga poštujemo. Da poštujemo sve potrebe koje ima telo. A kažem, sada nas ovaj pun mesec, bukvalno, doslovno, su nasuprot naša duša i sva ona naša telesnost. Ali telesnost, devica je jedini znak u zodijaku koji je svest naše realnosti. Znači sve ono što nazivamo realnošću, što percipiramo, sve što je realnost, time upravlja devica. Samo tim delom svesti možemo da percipiramo realnost. Spoljni svet, sve ono nešto što se dešava, mi u odnosu na taj spoljni svet i deo tog sveta. A unutrašnji svet je svet 11 ostalih znakova. Toliko smo iznutra malo komplikovaniji. Međutim, jedino devicom možemo da percipiramo u stvari šta je realnost i šta je ono nešto što mi možemo da koristimo od onoga što nam dolazi u realnosti. Šta je ono što nam pripada? Šta je ono što mi možemo sa tom realnošću? Na koji način mi možemo da budemo više? Jer ona je uvek nešto što je uzvišenije, što je prosperitetnije. Uvek teži ka nečemu više, bolje. Da ima tu notu nekog poboljšanja, unapređenja, ali i onim što može ona da doprinese. Tako da kažem, taj pojam duhovnog i onog nečeg što je naša realnost, sada je ono što smo sada negde osjećamo da treba da se... Znači, sad se čistimo kako god, svodi se na duhovno. Znači, pročišćavamo se zaista ovim nečim što bi možda bilo, ako treba, ako smo pozvani da čistimo garažu, znači da je možda i na neki način potrebno i garažu, fizički, kao što sam ja danas napravila tu čistku neku tu po kući. I ja sam ta koja, poznat mi je devica. Ja kažem, devica u meni je onda kad dođe ono trenutak i ono presek, a i današnji je pun mesec na 0. stepenu, a to je ono, hiruški rez. Zero, ctrl, delete, trump, reset, krećem iz početka. Ja sve, ništa mi ne treba. Ama ništa mi, ja bi pola kuće bacila. Nek ostane i prazno, ali kažem, neću više, ne znam, neke krljomke, neke gluposti i nešto tako. I nije mi jasno kad se stvori taj neki lami krš. Ono, malo nešto čistimo, kad se napravi toliko toga, nebitno. U svakom slučaju, nadam se da vam je jasniji taj neki pojam onog nečeg što predstavljaju spoj našeg tela i naše duše. Znate, ono što sam rekla, kad nisu u saglasju, kad nisu na istoj strani, kad imamo pitanja dokle ovo traje, šta se dešava, kad će već jednom da se nešto promeni. To su ti neki trenuci kada prepoznajemo da jednostavno nismo na pravi način povezani, ali nije na pravi način. Mnogo puta kažemo duša je u nama, naša svetlost u nama. I to je jedan od termina koji se malo pogrešno tumači. Jeste u nama kada smo potpuno integrisani. Da smo potpuno integrisani sa svojom dušom, sa svojom svetišću, sa svojom svetlošću, onda bi ta uzvišena, savršena, večna, nedodirljiva, besprekorno čista svetlost bila potpuno u nama i naša svest bi bila potpuno u nama. Nama ne bi trebalo isceljivanje kroz proces. Mi bismo vidjeli, odmah bismo primetili da sve ono što dolazi do nas jeste ljubav. Ne bismo morali da tumačimo, a da li je to ovako ili onako, da li trebam sad da reagujem ili trebam da budem cool ili da li trebam više da opraštam ili da se prepuštam, šta trebam da uradim sad u ovoj situaciji? Znači, kad su, u tim nekim trenucima kad ne znamo, kad se pitamo, kad imamo ta pitanja, onda nije naša duša potpuno integrisana sa nama. Još uvijek lebdi. I uvijek kad dođe do nekog buđenja, prvo to buđenje bude u tom duhovnom delu, pa se spušta u telesno. Mnogo puta, kada dođe do tih nekih velikih duhovnih buđenja, telo smatra da je došlo vrijeme da umre. Jer se smatra beskorisnikom. Što ću ja sad s ovim? Ja s ovim pojma nemam što ću da radim, ovo je preveliko, veće od života. To su neke stvari koje malo provedite to vremena sa tim pojmom. Koliko puta ste toj nekoj želji za nekim, za nečim, zaista sebe iscrpljivali do takvih nekih mera i takvim nekim procesima i vašim poduhvatima, da zaista vam je, ste sebe dovodili ono do granice ludila. E to je ono kad ne znamo malo da provedemo samo vremena sa tim nečim, sa svojim telom. A to je to neko poštovanje tela. I mislim da sve to nešto ono što težimo u petu dimenziju. Dok ne budemo se potpuno, kao prvo, upoznali sa svojim telom, na način da poštujemo svoje telo i da naše telo nije iluzija, a iluzija je samo onima koji se ne osjećaju dobro u svom telu. E sad, ako se vi ne osjećate dobro u svom telu, znajte da negdje gajite iluziju i da ste vi u iluziji kada je u pitanju vaše telo. Kaže, Sanja, danas je jako bitan dan i datum u mom životu. Probudila se i shvatila da je sve ljubav i zahvalna za sve lekcije koje sam imala do sada. Predivno, Sanja. Eto, kod tebe je došlo do jednog nivoa spajanja tvoje svesti sa tvojim telom, sa onim što je... I osjetit ćeš potrebu zaista da nešto svom telu, svojim telom uradiš. Odlično, baš mi je drago. Tako da kažem, sve ono nešto što smo do sad ganjali telom, ajde brže, ajde bolje, kako ću ovo, pa zašto ja ne mogu, vidi, svi to tako mogu da uradi, što ja ne mogu sad to, zašto ja to ne vidim, zašto ja to ne čujem, kako ja to nemam smjernice, kako ja ne mogu da tumačim. Posmatrite malo sa, ili ono, ajde da svedemo na fizičke stvari. Svi mogu da, ne znam, istrče neku, sad uvodi malo pojmov zbog mlađih ljudi, svi mogu da trče toliko i toliko, ja ne mogu, mislim, ili kao samo ja to ne mogu. Ali, kad bismo posmatrali sve to sa ono, s poštovanjem tela ili iz perspektive tela, pa da shvatimo koliko je telu treba mnogo više i svako telo individualno, i ne treba ih porediti, onda bismo malo češće trebali da kažemo hvala ti što mi pružaš priliku za ovo osjećanje. Hvala ti što deliš ova osjećanja sa mnom. Hvala ti što razmišljaš na taj način. E onda bismo shvatili da svako ima svoj proces i kad bismo se svojim, onda bismo shvatili da svako ima svoj proces i svako prolazi svojim procesom i nemamo pojma kakav, pošto nismo do sad znali kakav je naš proces. Pojma nemamo šta, kroz kakav proces prolazimo. Tek ne znamo kroz kakav proces da prolaze drugi, tako da čak i ono nešto što je nama direktno upućeno. Prozivka, kritika, omalovažavanje, šta god. Onda bismo rekli, to je tvoj proces, nije moj. Nekome je to stala knedla u grlu. A evo meni, ja zaštrkla samu sebe pljuvačkom. Ono što sam još htjela da vam pomenem jeste ovaj virus koji je u veoma značajnom trenutku, u veoma značajnoj godini, na samom početku 2019. godine došao i nije prvi virus gripa. Ali ove godine je došao značajno onako u jednom nekom talasu gde, kažem, eto i epidemija i dosta ljudi koji su podlegli virusu i kažem, meni na veoma zanimljiv način takve neke stvari dođu mnogo pre kroz nešto čemu posvetim pažnju, ne znam zašto sam morala tu seriju da gledam. Međutim, na zanimljiv način je ta serija premostila onaj period oko nove godine kada sam non stop gledala one serije ono kao tako mitološke, imaju taj neki drevne civilizacije i ostale te neke priče. Gde, ja kažem, eto, ponovit ću još jedno možda za one koji su prvi put, serija se zove The Last Ship. Ima 5 sezona, svaka je, u svakoj sezoni je neki tip virusa. Glumci su isti, to kao protok priča, prate se njihov život i kako on... Mislim, dobro, ajde, upravo je baš ono virus koji je pogodio ljude. Druga je taj neki period gde dolazi do prevazilaženja te neke krize, pronađen lek, ne samo vakcina, nego već i lek za to, za taj virus i to neko vraćanje civilizacije ljudske, pošto virus koji je ubio 5 milijardi ljudi na planeti Zemlji i tako to. I nastavak svega toga, da vam ne pričam svaku, međutim, 4. sezona je o virusu koji pogađa hranu. Virus koji je doveo do toga da kada pogodi na ćelijskom nivou ne može da napreduju biljke i pšenica, kukuruz, tako je sezona za sezonom, pogađao se veći broj namirnica i počela da vlada glad, sve veća glad na planeti Zemlji. Međutim, jedna jedina biljka, to jest seme neke palme koja je 2 ledena doba preživjela i ostalo, ima u sebi tu neku, ona na takav način sebe održala, da može u stvari njenim ekstrahovanjem nekog dela, da u stvari se nekim naučnim metodama, hemijskim reakcijama u stvari dovede do toga da može da se stvore u stvari lek za ostale biljke. Međutim, jedna jedina biljka na koju nije uticao virus, odnosno nije uticao na to da ona truli i ne napreduje, već je od nje neka stara drevna grčka biljka, zato je, kažem, ta neka grčka i u tom nekom mediteranskom delu se sve odvija radnja celog tog serijala, to jest te 4. sezone, A biljka se zove, morala sam da zapišem, Vlita. I u stvari ona je postala halucinogena. Zaista, kažem, od nje kuvanjem nekog napitka, čaja, se dobija takav efekat, zaista kao droga, koju su iskoristili, eto, u tom nekom mediteranskom delu, da prave taj čaj da bi zaboravili na glad. I taj napitak zovu nostos, što znači povratak kući. Sva ljutnja i bes, sad to onako izraz koji je iskorišćen u seriji, sva ljutnja i bes za sve ono što su im bogovi oduzeli, nestaje. I mnogo mi je zanimljivo, ljudi su to koristili jer zaista nemaju šta da jedu. I onda, ajde da, dok se ne snađu za hranu, pili su te napitke. I vraćalo ih je u, zaista kad kaže povratak kući, u jedan period najsrećnije trenutke njihovog života, njihovog porodičnog života. Mnogi, naravno, znate kakva je svaka droga, ne žele posle da izađu iz toga. Da bi se otkrilo da naučnik koji je ukrao to seme, žele u stvari da semenom ubrza taj neki proces i da zarazi sve ostale biljke, u stvari da ojača biljke, da ih ne ubija virus, već da pomoću mutacije, kako zove biljka, Vlita, u stvari pomoću insekata proširi taj efekat i da mutiraju sve ostale biljke i da sve ostale biljke imaju taj uticaj kao nostos. Da ljudi sve što budu jeli, da hrana može da rasti, ali da sva hrana utiče na, znači sve ljude na svetu, da u stvari uvek budu u tom nekom stanju, nema ljutnje, nema besa, sve je lepo, sve je super. Što je u principu utopija, što bi bilo i peta dimenzija. Međutim, ono što se oduzima, jer su radili već eksperimente na nekim ljudima, davali su im ono aktivno kako bi izgledao taj uticaj hrane kad bi se unosila takva hrana, čak što na najagresivnijim muškarcima, oni koji su bili borci, onako, oni kao gladijatori, čak šta... Zanimljiva je serija, kako ide tok, pa onda kako se menja ljudsko društvo na osnovu svega što su preživjeli u prethodnim virusima i ostalo. Tako da oduzima se slobodna volja. I na kraju četvrte sezone, rečenica, pročitat ću vam, gde jedan glavni lik koji je kapetan tog broda koji je došao u stvari da spasi to seme, kaže mir po cenu slobodne volje. Uvek ću birati onda rat. A naučnik koji se spremio da skoči sa broda, kaže, jer je sateran već, otkriveno je šta on, kaže, o mi ljudi, zavisni o svojoj tami. I on mu odgovara, biti čovek ne znači eliminisati tamu, znači boriti se svakog dana da nađeš svetlost. Tako da, kažem, to mi je bilo mnogo zanimljivo, a u to vreme, kažem, eto, već se pokazivalo to da, već sam počela da ulazim u to šta nam donosi i baš je bilo pred, eto, to kad sam htela da vam pričam o telu, o našem, o čišćenju tela, o hrani, o svemu, pa onda dolazi sve ovo, cela ova sezona. I onda mi je bilo mnogo zanimljivo, kažem, onda, jer evo i sad gledam petu sezonu, to je već virtualni svet i to je kompjuterski virus u pitanju, nije mi iznenadilo što je došlo i to na red. Ali za ovaj virus sam osetila da ono što sa njim dolazi jeste u stvari ima mnogo ljudi na svetu koji su se zaista posvetili tom nekom duhovnom istraživanju sebe, nisu se posvetili to da to bude njihova profesija, već jednostavno žele da unaprede svoj život. I zaista su već na jako lepom tom nekom putu poimanja pete dimenzije. Mnogo toga smo odradili po pitanju otvaranja srca, otvaranja uma, već povezivanja tih nekih pojmova, kako čak šta je ta neka koherentnost i prepoznajemo trenutke kada su u tom nekom lepom saglasju naš um i naše srce. I mnogi ljudi, to se govorimo o nekim malo naprednijima, jesu i u telima pete dimenzije, ali i dalje žive u kolektivnoj svesti koja je treća dimenzija. Tako da, okruženi svešću koja pripada nižoj vibraciji, koja je još uvijek, čim je kolektivna, znači da je veći broj tih ljudi koji održavaju još uvijek, iako je sve veći broj ljudi koji teži i koji radi na tome da se unese malo više svetlosti na planetu, bude onih nekih trenutaka gde zaista, kažem, osjećamo da pristupamo tom nekom otvorenosti srca i toj nekoj blagosti prema sebi, prema svetu, tom nečem da želimo da dajemo, zaista da delimo sa svetom oko sebe. Ali dođe do onih nekih i padova, pa poimamo da nije baš tako, opet se vraćam, realnost. I ovdje, kažem, sve nas vraća, kažem, i to mi je mnogo simpatično, kažem, da i taj virus nas vraća u to šta je realnost, da ovo sve današnji pun mesec, i zapamtite da je aktivan i narednih dana veoma, i da nas sve vraća na to da li mi stvarno znamo šta je naša realnost. Jer sve ovo i ovu promenu, verujte, diktira sunce je u ribama, naša duša. Ona nam pokazuje šta. A mi, sad je trenutak da znamo šta treba da uradimo. I da pustimo taj proces. Ali da bar nešto uradimo po tom pitanju. Kaže, nemamo trajnu veru u sebe, pa onda i u druge, zato padamo. Pa to je sad tu mnogo toga tu u igri. Nije to ni samo vera. Jer, kažem, mnogo toga mislimo da razumemo, a ne razumemo. Mi bismo možda i verovali da možemo na drugačiji način da razumemo stvari. Tako da, ono što je ovaj virus negde u stvari doneo je, jer, kažem, eto, naša svest je kompletnija. Ima više pojmova u sebi i njeno pročišćenje, njeno sazrevanje, njeno otvaranje je mnogo brže, dok telo nema te kvalitete, nema princip isti, ne može po tom principu da izvede sve to. Imamo hemiju, imamo procese koji znamo kako se ostvaruju hemijski procesi, dok svest nema to. Znate, ono, svetlost putuje. Evo je, u telu to ne može, moramo da pustimo. I onda zato je došlo ovaj virus, čak što kod nekih ljudi se ponovio. Dobili su ga 2 puta. Da bi se naše telo, da bi dobilo tu jednu vrstu imunizacije i da može u stvari da upije malo više još svetlosti u sebe. Da može da prati na bolji način taj ritam ulaska u poimanje svesti pete dimenzije. Jer da bi u stvari sada veći broj ljudi iz treće dimenzije krenuo ka toj višoj svesti. U stvari da se spaja sve više sa svojom dušom. I zbog toga je kao da je bilo ono Neću da koristim te izraze, mada mi pada čistka, bez veze, nego jednostavno ta neka prozivka za sve one kojima zaista su, možda previše onako, ne želim ja da pustim to, svet je ovakav kakav jeste i mora da se odvija sve tako, pa njima je došlo. Da mora da prođu kroz virus, iako možda još uvek nisu povezali te pojmove s tim, aha, ja se to čistim za petu dimenziju. Kod mnogih je došao teži oblik, kažem, i mnogi su podlegli. Eto je, kažem, oni nisu uspeli sa tim nekim, njihovo telo je mislilo da više nije potrebno. Došlo možda prebrzo duhovno otvaranje i telo je reklo, ja ovde više nemam šta da radim, ja ovo ne mogu da prođem. Ja ovaj ritam ne mogu da pratim. A još jedan pojam koji mi je došao što se tiče tog nekog odnosa prema virusima. Znate, i ljudi koji su u tim višim vibracijama, to sam više puta pominjala, i oni se razboljevaju. I oni dobijaju i viruse i čak šta dijagnoze koje su, ono što kažemo, nema loše i manje veće bolesti, sve su iste, nego samo mi neke nazivamo imenima od kojih se malo više plašimo. Ali to je, kažem, i kad pristupite u veću vibraciju, višu frekvenciju, višu svest, to je isto kao kad se rodi dete, znate, dete do 5. godine, 6. nosno bolesno. Njegovo telo se razboljeva, jer mora da prođe dečije bolesti. Tako smo isto i mi. Mi smo sad oni infanti, novorođenčad koja je u toj jednoj novoj svesti. Moraju i naša tela da prođu sve to. Isti je princip. Jer ovo je naš preporod. Sa svim ovim nekim novim energijama, novim vibracijama. Šta smo sve ljudi prošli prošle godine? Ne možemo da odjednom budemo, da slavimo punoletstvo. Dobro, ovo je period koji ćemo malo brže da prolazimo, neće biti ono isti razmak, pa i neki vremenski, vidite i vreme koliko se ubrzava. Ovde su zaista i vremenske linije jako, jako otvorene i uključene u sve, ali mislim da bi bilo suviše informacija za ovaj jedan live. Tako da, pojam koji je ovde negde u celom ovom principu sa virusom jeste, dolazi do duhovnog sazrevanja i na testu je duhovna zrelost. Mnogo viši stepen duhovne zrelosti ovde je došao kao pojam sa kojim trebaju da se negde sretnu i da se suoče. Oni koji su se već posvetili tom duhovnom putu i osvestili da u njima postoji to jedno duhovno putovanje, koliko su zaista posvećeni i disciplinovani i koliko stvarno poštuju svoju telesnost ili samo bi da lebde ono kao jao, eto zvezde, anđeli, arhanđeli, jednorozi, šta god, Šiva, Višna, Bog, u zavisnosti koje sferu duhovnosti pripadate, mislim ja zaista kažem sve poštujem, ili neko samo vibracija, samo svetlost, frekvencije, nema veze koje, ali ja kažem, jer vi znate gde su te vibracije. Znate, dok je Hiron išao kroz, od 2010. kroz ribe, isceljivala se naša duhovnost. Jer nama bilo jasno šta se dešavalo? Pojma nije. Pojma nismo imali. Jer znate, isceljujemo duhovnost. Nemo nikakvu evidenciju, ono, znaš, šta sad, nikad nismo bili načisto, mi to dobro radimo, ja ovo dobro radim. Hvala Bogu da je došao Hiron u Ovna, jer sad kroz naše ponašanje vidimo šta isceljujemo i da li boli ili ne boli. Tako da kažem, to su neki pojmovi koji su veoma evidentni sada i samo onoliko koliko poštujemo sve ovo što imamo ovde. Želim vam mir i radost. Nadam se da vam je prija ovaj live i vidimo se uskoro.